Imbaon ti Diyos ti maysa a tao nga agnagan iti Juan. Immay amang paneknek kadagiti tattao may papan iti silaw. Tapno mamati dagiti amin a makangeg ken kuana. Saan nga iso a mismo ti silaw, ngem immay tapno paneknekan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong, ken manglawag kadagiti amin at tattao. Daytoy ti pamaneknek ni Juan kadagiti papadi ken Levita nga imbaon dagiti Hudyo nga adda ijay Jerusalem nga agsalsaludsod ken kuana. Si asino ka? Saan ang naglibak ni Juan? Saan asyak ti Kristo? Impudno na. Si asino ka ngarod? Sinaludsod namanen. Si kakadi ni Elias? Saan asyak? Insongbat ni Juan. Si kakadi ti propeta kinunada? Saan? Insongbat na. Ibagam ngarod no si asino ka kinunada. Masapol nga adda isongbat mi kadagiti nangibaon kada kami. Anya ti masaom maipapanken ka. Insongbat ni Juan ti impadto ni propeta Isaias. Siak titimek iti maysa nga agpukpukaw iti letang. Palintegen nyo ti dalan a pagnaan ti Apo. Adda sumagmamano a naibaon a naggapo kadagiti Pariseyo. Sinaludsod da ken Juan. No saan asika ti Kristo? Wenno ni Elias? Wenno ti propeta? Apay ngarod a mamunbunyag ka? Mamunyagak iti danom, insongbat ni Juan, ngem makipulpulapol kada kayo ti maysa adiyo am-ammo. Sumarsaruno kanyak, ngem jak pay maikari, amangukas ti kordon ti sapatos na. Napasamak amin dagitoy ije Betania, iti ballasyo ti Karayan Jordan, apamunmunyagan ni Juan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka. Good evening. Idi kay Kalman na panagapot ta periodic maintenance kunana dayjay service dayjay lugan na panak nagpa change oil tapno makita no anya dagiti Madina anya ti masapol. Kaya di nakapila akon ta naka-appointment i-appoint mo ngamin ijay Toyota tapno da slot mo tano walk-in ka laeng mabalin nga handa ka maawat. Hindi aglin na nalpasin ijay receiving kwan mapana kon ijay ayanti assistance dayjay kwa. Nagiti assistance dagitay no anya ti evaluaten da dayjay lugan. Kunana dayjay dayjay counter nga number 5. May kadtoy father. Am-amunak, unak matangala nagtangsitak maam-amunak. Pakita na di cellphone na dadta po jay page ko agbuy-buya akti YouTube mo ay di share mo ni pinaglain dato yun ala ka thank you sir taga ano ka taga Jibawang ka no plan dati na bayag nga umay ka no makimisa dito yan ngam di na masangsango kini bakit na ko na naman di yan madamati ko di nalpasen adda apa na pumilpila kami manen tas asistaran nak ijayan ti counter adda kumit kita nga kasla agasawa kunana jay lalaki nin sa father da ita. Hindi ko may danagmano, father, apaya taga ano kayo, taga Aringay. Apaya agbuybuya kami apo. Diyan mo na damag nagandan, sorry ata diyan mo na damag tinagandan ka. Kablaawan na hangkay nga kablaawan ikararagang kayo. Kunamot nga daytay lukwon ida. Wen daytoy ebanghelyo tayo. Uray ti umuna maibasa. Maikadwa, kinti ebanghelyo. Ti kunana daytoy, di panangri na, ti kaadda, ti Diyos. Iso nga imay ni Juan amamunyag, ta isagana na ti dalan. Amuyo ti kunan ni San Juan. Mamunyagak iti danom. Ngem makipulpulapol kada kayo, ti maysa adiyo am-ammo. Nagmayat din niya. Makipulpulapol kada kayo ti maysa adiyo am-ammo sumarsaruno kanyak jak pay maikari nga mangwarwar di kordon ti sapatos na. Kano nga tano awan ti information tayo kasla ko man imay ni Apo Jesus idi tatanga panawon.
Kasla idi nga awang kumati, tataka at least adda background tayon. Tatangga adda background tayon, inadalan na tayo, diubing tayo pailaeng, sino ni Jesus, naggapwan na, taga-ano, inadadal tayo, aging gana nga na naamamo tayo. Kuno awan ti background nga ta ni Apo Jesus nga umay makipulapul kada tayo. Ma-recognize tayo nga ta. Maamuan tayo nga ta nga isuna, DJ kang runaan. Kani Juan ka napanpay ni Juan ni kunanak idi sa bali nga bersyon kasi kakadi ni Kristo kunanak imbaga na haan asyak ni Kristo. Si kakadi ni Elias haan sino ka nga rod kunadakin San Juan siyak ti timek nga agpukpukaw imbaga gamin dayon ni propeta Isaias. Kano umay ni Apo Jesus nakabisikleta ko ma. Una nakakurong-kurong laeng. Wano nakamotor nga lumaslasat kanya tayo umay makipulpulapol. Ma-recognize tayo nga ta. Marinatay nga ta nga isuna no adda nga umay makipulpulapol kada tayo. Dahil ti salsaludsudan na. Akas tao dati kung kunak akas tao. Nyanaganan madlaw tayo nga ta nga adda isuna. Kiti umuna nga maibasa, no inundengan tayo nga nasaya at sapay kumata inundengan tayo niya. Adda kanyak ti Espiritu ti Diyos, anya dayay kunana ni Propeta Isaias, parmaken nanto dagiti kalaban, agbalay ginto, ibagbaga na dayay bilag ti Diyos, maipakita. Nga adda Diyos ana nga to, nga uri dagiti mailupit-lupit, parmaken na dagiti nabibilag. Dayjay ti panunot da idi panawenda gaputan na adipen nga rod ti Israel kayat da nga umayto ti agbalaygi nga agbalaygi danto ta umayto ti ari nga mangparmek kada dayjay ti bileg ti Dios tapno marinada nga adda ti Dios kanyada tano na ilupit-lupit da kasla ti panunot da ti rinada nabaybay anda haan akay kayat ti Dios awan ti Dios ngem no mga bakda isu dayta marinada nga adda ti Dios timo may kadwang maibasa. Nakarit ti puso tayo dito. Yan ti kunana. Kuna ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica, kanayon ko mga agragsak kayo. Nagriga mat. Agragragsak tayo latan. At dami na tayo mo, sa bagay, mabalin latamat. Nangruna no tinatay ka ni katugangam. Kadi kagagpalakpagan, ipartsamon nariga mat. Nagragsak kayo kunana, agkararag kayo, dahil titidanggan tayo nga nalaing ni. Agkararag kayo iti amin na tiyempo, agyaman kayo, ti anyaman akasasaad. Tila gamin tendency tayo no daddo makaagyaman tayo laeng no adda parabor na, agyaman tayo laeng no napat ganji kararag tayo, agyaman tayo laeng no daddo daytay kasla ko wish granted. Adda nga rod daytay agmis message manan nga apay agpayso Apo kunana manan. Hanga nagbuya nga hanga nagdengeg nga nalaing ti sermon apay agpayso Apo nga na makompletom ti aginaldo ka magrantan jiwis mo. Pinadas kon to pa idi nakakita ti bulalayaw kasi niglot ko di panyo kadya mo na ikamat ka awam lata. Nakaay bulalayo nakakita akpay tilayap ka kwarta di makasi kanya yo awam mat hamba nga wish granted kano no kompletom kano di ko salsaludsudan e sinungsong batan hanga nagdengeg ti hananaawatan ti sermon tayo kunana kagyaman tayo wen ngagpayso kakabsat apay gamin ti tendency tay nga tao no mabalbalin hantay kayat ti agproblema. Tingarod kararag mo, umaikad tayo ka, Apo, ikatem ko maamin na problema mi. Yes, awan ti mayat. Apo, ikatem ko maamin asaksakit mi. Wen, awan ati mayat nga agsakit. Awan ati mayat nga agsakit. Apo, sulbaram ko maamin apakarikutan, di jigarod ti umay ta iparparinto, dayta ti human level of thinking ken human heart. Dayta ti puso ti tao. Isugar nga umay ti agkarkararag tano mabalbalin, maawan ko maamin dagitoy.
Ti ko mabiyag tayo na namay. Ngam ko na ni San Pablo, agyamang kayo, iti anyaman akasasaad. Kayat na nga sa uwan, kasladya agkasar, ragsak ken liday. Rigat ken namay, sakit ken salunat. Agtako na inay, kasjemot ken ni Apo Diyos. Tigamin panunot tayo nga tattao no daduma ka no kumano pinatgan ni Apo Dios di kararag mo yes agyamang ka adda Dios. Haan even in our problems, frustrations, sakit, donor, problema no daduma adda ni Apo Hesus dita. Makipulpulapul kada tayo haanan nga kastao nga umay na tayo kadkadwaan. Makipulapul kada tayo no daduma ikan na tayo matigin awakin ragsak. Ngam no daduma magamin ti anya na ti no daduma ti tendency tayo mo no daduma ka no kanayon nga ragsakken ko kaalla tumangsit tayo malipatan tayo aging gadi ka pay umay agkararagen. Wish granted na ikang katrabaho mon, adda kwarta mon, adda position mon, no daduma ka, deja kakaasi ka nga nang ikarkararag ka, adda maininot nga pumanpanaw mo, di puso mon, abuswam meten, haan laeng nga tipan nakilangan, tipan nakari na kin ni Apo Isus kakabsat, kadagiti balaygi. Mari na tayo, adda ni Apo Isus nga makipulpulapol kada tayo, uray kadagiti frustrations tayo. Napadasan nyo ti nagtunglab. Oh! Napadasan nyo nagtunglaban. Napangkay naglangoy ita baybayan, da kayo nga taga-baybay, nga daytay, haambo nagawat di dagat, na iran na di daloy ka. Uri lang nga nagapgad di jay. Napadasan nyo nagkasjayan? Di jay nga awan ti gaway mon katila may ibagam ka. Apaw! Namin tluak nga nagisalakan ti malmalmes. No anya mga kinalutek kumet. Niya classmate mi di SBI, ya mo naman nga kay eskwela mi lalaki ken babae nakatugaw da di racket nom mo di racket ta ijela bangir laeng ti nagtutugawan da nga naglinya awang nang balanse. Pimasi katakmet nagbatayak ijay sa ak nagtamling nagpaleb ta racket nagado dagita ikargak ijay napaleb ta racket ka pagpagat kasta di danom di da pala ikas jay met agtongtong laban nga nagsakit ta ulo na nga daytay nagruar amin sa mga danom ta mumukatan na daytay nga ini agtong lab ka nga daytay awanon ti gaway mo ka tila maibagam ka apo. Iso nga even in our frustrations, in our sickness, iji sakit tayo no daduma, ijay nga mari na tayo nga ni Apo Diyos kalanglangan na tayo. Dahil tayo hopeless kung kararagam ka, idanog mo nga isangit nga, Apo, please, please, please. Tano daduma nga rod kuna tayo ka, no naragsak tayo, no han na tayo pagsaksakitan, no haan na tayo nga pari na, ano daduma, malipatan tayo mat. Iso nga uray kadagiti sakit tayo, kadagiti frustrations tayo, dagiti donor tayo, kadagiti panakaupay tayo no daduma, makilanglangan ni Apo Diyos kanya tayo. Makipulpula-pulat ta kanya tayo. Haan laeng nga ragsak. No daduma nga rod no ragsak malipatan tayo ni Apo Hesus haan? No. No nararagsak tayo no daduma adu kanon tayo, adu tikita tayo, adu dagiti ala agparty-party tayo, ala agbudos-budos tayo itan nilipatan tayo ni Apo Hesusan, alikaan. Di nga rod no daduma, iso nga tipan nakilangan ni Apo Hesus no daduma kanya tayo kakabsat. Makipulapol kada tayo hanlaeng nga ragsak. No daduma ikan nakapay ti kariten na pay tapamatim. No talaga anatibker ka. Ginamnamaem kahan na nga ited. No daduma ka no masubraam ay adda sidag kanyak. Hala busy amin na hala business haan nga makimismisan.
Dayta makit kita mapanto amin di hospital isaw naputid-putid na opera ta tenged na opera ta bakrang na di ko nagkalinga ta saka na hanga mag-agasan isaw di ko nagdurek talapayag nakimisa na ikat amin dagijay. Hindi ko ang makimisan ang kanayo na ni priority na ni magsaksakitan. Kani jay nga ron no daduma no masubraan tayo nagmayatan no daduma haan la nga ti panakilangan di balay gi ijibiyag tayo. Makipulpulapol ni Apo Jesus anyaman akasasaad nga kuna ni San Pablo. Anyaman akasasaad agyaman agkararag kunana daytoy anyaman agyaman kayo iti anyaman akasasaad imbalikas na mismo. Isu nga kayat nga sa uray dagitay pakaupayan, dagiti sakit tayo, dagitay pakarigatan tayo, dagiti lidliday, ladladingit tayo, no daduma itid na datoy, tapno umas asidag dijay kamayot tayo ken ni Apo Jesus. Mari na tayo. Kanyamot ti aramiden tayo kakabsat, wen nanaragsak ka tata, agyamang ka. Nadda pagdadaanam, ada problemam, alagyamang kami Apo, umas asidag kam kumalataking ka, dawatin mi agasam, ikatem dati a problema, ikatem dati nga pakarikutan, no mabalbalin ikatem ngam agyamang kami, apaya, laglagi pun nakamlata, agtalek kamlataking ka. Uray na rigat di itid na kasasaad no daduma, ada di pan nakaupay, masapul di puso tayo, siyayaman lataking kwa na. Nyo daduma gaminan ka, adamo mistake nga, anya na ganan, adamot sumangbay nga mga lilaw kada tayo, jak amuno inya nga barangay day jayan, jak ibagbagan, tanariga mat, mga dagiti sponsor takos ko silapan dakaon, kadagiti agsasakit ti pampamilyadan, ay adamo na pan nagagas-agas, ibaltuog yo dagita bultoyo, imbalto-baltuog damutan, pinuuran damut aminan, napukaw mo di pamati dakin ni Apo Jesusan, imimbagta masakit yaw, haan Apo kimaro, hindi gunggunayo. Gapot at danang ikarin nga maagasan ton bigatin, ibaltuog mo, pinuuran da dagita bultudan, anya nagunggunada na sakit mo ilajinakam da, at dan sapay medyo natawaw pimantahan nga maako di konsensya na ta, nakabaybayag nga tinawtawid da nga ladawan. Kano da dumadagi gamin ti mga lilaw kanya tayo. Nga day tayo ag-give up tayo kin ni Apo Jesus ti kang itingitan ti problema kas lala masulbar to ngamhaan. Isogarod nga rely on His power. Agtalek tay latta ti kayat na uray pay marigrigatang ka agtalek kalat taking kuana. Day ti gundaway nga makasursurrender ka may sala nga tunglab di anges mon. Agtalek kalat taking kuana hanggang ag-give up. Dayta kunana ni, kasto iti panakilangan nyo kin Kristo kunana ni San Pablo. Kunudad duma, makipulpulapul kanya tayo, baka di tayo mariri na. Baka sabsabali laang di kayat tayo. Tatagsagsagana tayo. Dito dapat nang rambak tayo, ti grasya nga intid na kanya tayo. Permi ang nakipulapul kanya tayo, babaan ni Apo Jesus, ti Diyos nakipulapul kada tayo. Anya mo ti karit na kada tayo. Anya mo ti rumbang aramidin tayo. Nagmayat mo't uri data kabsat mo, maupupay, marigrigatan, sila maawanan tinamnama, agtutuok, no si kamot ti makariin na, ipariin na mo't ang addalat na ti Diyos, ikam tinamnama, alangunam tulungam nga agkararag, papigsaom tinakam na, tapno mari na nalata ang adalata ti kadwana, adalata ti Diyos kingkwana. Misyon tayo matlaang adijay, hanlang ang misyon ni Kristo sino nga tinangitalkan na datayo. Iso nga ni kabsat mo kung maupay marigrigatan, anya mo ti misyon mo, itid mo tulong mo. Iparinam mo't ang addakalata mangkadkadwa. Iparinam lata ang isunakahan nga agmaymay sa ti kangitingitan iti ladingit rigat ken pakarikutan iti biag na. Isugod ti misyon tay amin deyjay. Ngala kakabsat kamaudyanan na ti kapintasan lat nga aramidan tayo agyaman uri adda pakariribukan agtalek iti plano na uri no hanga iso ti plano tayo uri hanga iso ti kayat tayo nasaysaya at lata ti agtalek iti grasya
ken panulong na. No daduma hantay mapugtuan di kayat na ngem adda iparparipirip na. Kaya na nga saon makilanglangen makikadkadwalat ta. Iso nga napinpintas lata no ited tay amin ti puso tay kengkuana. Kaslaman di pa nagwon niya po Santa Maria. Haan na mo ti future na, haan na mo ti plano ti Diyos, imbaga na laeng nga mausar isuna, wan matungpal kanyak akas sinaom. Kaya't na nga sa uwan si tatalek, si tatalugod, naunag ti pamati na kini Apo Diyos. Alaawisan na tayo makakabsat. Dalusan, agtalek, agyaman iti Diyos, anyaman na sitwasyon tayo, agkararag, agtalek iti kayat na amapasamak kada tayo.